Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Pini abangke nanglitum laso a-video along nangtum akanghon thechet ason lasi part 2 bonai thudetlo. To tangte a-video abang le pangcheng lonang. Tanghoko sarbura asengve kar-i ke ingthir-et akanghon abang the. Chohai ma sarbura, nang ingthir-et-edet ma pima? क्या? Pi apot lante nang hero ke ingthir-et akanghon nangpipedet ma nangphan? Tanghoko sarbura chepangthir amserak rao bate nang along dedet pu laphan e. Kopi ha sarti chebidunde ne mumar aphan pa alang ngar tave penang si he. Legend actor pinak apot ke acting he thek he thek binong bon de. क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से, बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। Choklok ko sarbura nangtum le chilrai lamo korjang ta netum risomar thang nangbipi nangnelo. Netum ke apo nanglang on chot chot po de. Sengdon ta dopo tiko sarbura, nangtum abangke ajat ta dolo, netum si avedetlo jo. Okay guys, pini video ke la-ansi kangton ponlo, jongsi langmesen pute subscribe non lapen nanglitum neli channel along sitame akimi lang pute subscribe vek non. Neta ne girlfriend chiri dun nang lang ho, lasi chetong thu nang akimi video along le. Bye bye. नहीं, झूठ बोल रहा है।